Niinyikiriza ahabw'enki tutarikutandikira kunuya omuri Uganda. Ni kirungi okutandikira kunuya omu ihanga erya Uganda. Reka tureebe kakye tuza kuza direct omu ihanga erya Ukraine. Omu Uganda noomanya abanya-Uganda nibakira kuza ahaingi, nibakira kugyenda amahanga maingi. Waaba nooyenda kumanya amahanga agarimu abantu abarikugyenda munonga abarikuza omu gandi mahanga, na n'eihanga erya Uganda ni gamwe omu mahanga agarikuza abanya-Uganda ahu barikuza aheeru. Alex Rwangabo Adjumani yebare munonga mwena mwena abari aha rediyo. Reka tuze omu ihanga erya Ukraine. Omuri Ukraine hariho owaaba nombuuza ekibuuzo aha nawe yaatsindika mesegi naagira ngu n'amazima haine Omunya-Uganda ofeereire omu ihanga erya Ukraine n'amazima ebi bitwireho omu bitongore eby'amakuru. Eego nk'obumwe nooba noonda confirmation kuhamya ekintu yaaba n'amazima kwonka na gavumenti y'eihanga erya Ukraine nabo baakihamya gye ngu haine Omunya-Uganda ofeereireyo okwo omu ihanga erya Ukraine omu rutaro oruriyo nirugyenda omu maisho orwa Russia na Ukraine. Iwe ohurikiize hariho Omunya-Uganda obaire naatuura omu ihanga erya Ukraine ou barikweta Habib Bosco Magara w'emyaka 42 abaire naatuura omu tahuni eya Kharkiv. Etahuni eya Kharkiv. Omunya-Uganda ogu w'emyaka 42 niho abaire naatuura. Okurugiirira aha banyabuzaare nibagira ngu akatandika kutuura omu ihanga erya Ukraine kwiha omu mwaka ogw'enkumu 2006 okwiha 2006 okuhitsya ahu agiire kurugira omu magara g'ensi iwe ohurikiize atwire naatuura omu ihanga erya Ukraine. Habib Bosco Magara abanyabuzaare be abatwire nibamanya ngu naakorera omu ihanga erya Ukraine, ogu n'omusayansa okwatiraine n'ebya kanyabwengye. So nkwiha omu mwaka ogw'enkumu 2006 atwire naakorera emirimo ye omu rurembo rwa Kharkiv hamwe nana omu matemba g'oburugwa-izooba obw'eihanga erya Ukraine naakora emirimo ye nka buriijo oihireho eky'okugira ngu omu ihanga erya Ukraine hariyo nabo racism okutaanisa abantu omu rangi nabo kiriyo munonga eki tukakireebaho obu baabinga abeegi narishi obu baataahirira orurembo rwa Kiev hamwe nana ezindi ndembo aba Africa abaabaire bariyo bakabonabona munonga nibaza kushoshora eihanga erya Ukraine. So ogwo abaire aine munywani we, munywani we Drey Chinopikon, Chinopikon akatsindikira mesegi abanyabuzaare ba Habib Bosco Magara aha biro 13 eby'okwezi Okwamunaana naabagambira oku omunyabuzaare waabo arigire omu magara g'ensi. Hakaba hatwireho amakuru iwe ohurikiize agabaire nigarabanamu omuri ba bloggers batari bamwe na bamwe nka of course noteekwa ku kubanza kutunga confirmation yaaba n'amazima ogu n'omunya Uganda atwire omu ihanga erya Ukraine. So aha biro 13 by'Okwamunaana nibo baatunga amakuru agarikworeka ngu omunya-Uganda afeereire omu ihanga erya Ukraine omunyabuzaare waabo. So kwonka nibagira ngu obu tibwo yaafa akaruga omu magara g'ensi kibanza ky'Okwamunaana. Nitutandika okwezi Okwamunaana oku oku turimu. So ekirikumanyisa aherize ebiro birikuhika nka 16 arugire omu magara g'ensi okwiha obwo n'okuhitsya hati. Abanyabuzaare be iwe ohurikiize nibagira ngu batakahikire aha kutunga amakuru ngu arugire omu magara g'ensi ebiro 13 by'Okwamunaana, munywani we Drey naaza kubagambira. Habib Bosco Magara akaba aburize amaisho okwiha ebiro 29 eby'okwezi okwamushanju. Okuza kubura aha mirimo ei yaabaire naakora omu ihanga erya Ukraine, okuza kubuza amaisho akabura ebiro 29 eby'okwezi okwamushanju. Okurugiirira aha munyabuzaare we Hamza Edema Magara, Ogu naazaarwa nawe, naagira ngu okufa kwe okurugiirira aha bishushani ebi Drey munywani we ebi yaabatsindikiire, bo aba Ukraine nibagira ngu Russia ekataahirira ekizimbe niho baamwitiire okwo omuri Kharkiv. Kwonka waaza kwetegyereza iwe ohurikiize okutaahirira okwabaireho omu ihanga erya Ukraine obwire obwo, Ka tugire ngu nibagira ngu bakamwita ebiro 13 by'Okwamunaana, eizooba eryo tihaine ekizimbe eki baateire omuri Kharkiv. Na waaza kwetegyereza ebigambo bya Hamza Edema Magara, naagira ngu Drey kuza kubatsindikira ebishushani bakaba nibooreka ebishushani omubiri gw'omunyabuzaare waabo gwine ebihonoka nk'obu baabaire nibateera. Kare nk'ou baataahiriire kutari kugira ngu hakabaho air strike yaafeera omu kizimbe kwonka bakamutaahirira ahu yaabaire ari baamuhitsyaho obuzibu okuhitsya aha kuruga omu magara g'ensi. Okurugiirira ahari Hamza Edema Magara omunyabuzaare we orikuzaarwa nawe. Habib Bosco Magara atsigire omwana omwe emyaka 17 Ashraf Magara. Nibazaarwa kuriya omu disiturikiti eya Wakiso omuri Kawanda. Ogwo orugire omu magara g'ensi Habib Bosco Magara nazaarwa na omuhwezi w'omujwekyerwa wa Uganda omu ihanga erya Democratic Republic of Congo, omuhwezi Deputy Ambassador wa Uganda omuri Democratic Republic of Congo. Ou barikweta Twaha Matata Magara, ogu nawe arigireyo yaahamya gye ngu n'amazima ngu omurumuna Afeereire omu ihanga erya Ukraine kandi atwire omu ihanga erya Ukraine. Okwiha omu mwaka ogw'e 2006. So ogu kuza kuza omu ihanga erya Ukraine, Roma tiimu Ukraine ati mutwikirize tuze omuri Ukraine, omwe abanya-Uganda. Nonko Apollo niwe yaabaire nayenda kuzayo. So sebo nonko Apollo, Ukraine teyanguhi. So ogu n'omunya-Uganda waitu nitushaasha na famire yaabo. Kwonka ogwo akagyenda naaza omu ihanga erya Germany, yaatoorerayo okwo, yaatwarwa omunyabuzaare we owaabaire ori nka ishento Dokita Tobias. So yaagumizamu. Minisita w'eihanga ahabw'enshonga z'aheeru, Henry Okello Oryem nawe arigireyo yaahamya okufa kwa Habib Bosco Magara ow'emyaka 42 kwonka naagira ngu ogwo akaba ariyo ahabwe ngu ahabw'okuba nana ku bakuza kwetegyereza omu lisiti y'abanya-Uganda abaabaire bari omu ihanga erya Ukraine abaabaire nibarugayo. Ogwo akaba atari omu lisiti ey'abo abaabaire bari omu ihanga erya Ukraine abaabaire nibeetaaga obuyambi kugira ngu babaiheyo. Repatriation process eyaabaireho iwe ohurikiize ngu ogu tareehandiikiise, so ngu na gavumenti etwire etarikumanya ngu omuntu ogu ari omu ihanga erya Ukraine. So iwe ohurikiize nitubaasa kuba twareeba ogu. Kwonka nihabaasa kuba hariyo abandi Abanya-Uganda abari omu ihanga nk'eryo erya Ukraine. Noomanya Abanya-Uganda obumwe haine abarikugyenda omu mihanda etashoboorokire kugira ngu gavumenti neegimanya, kandi hariho n'abandi abarikugyenda omu muhanda obundi oshanga gavumenti neekimanya. So kuraba. Nimanyisa okuraba omu process eri y'okugira ngu waaza kuza nk'omu ihanga nk'erya Canada waaraba omu muhanda oguri gw'okuza aheeru. So kwonka haine ahu orikushanga yaatoora. omu muhanda ogundi ogutarikumanywa na gavumenti, so obwire obumwe nikiguma munonga okutureesinga omuntu nk'ogwo orikuba ari aheeru omu muringo nk'ogwo. Kwonka na n'obundi abandi abariyo, so tukashabire maybe batugambire abaabaire bari omu Ukraine bakarugayo, abaabaire bagiire omu ihanga erya Poland bakarugayo abaabaire nibahunga omuri Ukraine, ahabw'okuba na Uganda haine abeegi abaabaire bariyo waaba noijuka enyimaho obu baba nibabinga abeegi abaabaire nibashoma ebya sayansi kuriya omu rurembo orwa Kiev nana ezindi ndembo omu ihanga erya Ukraine. So eki kiri omu miringo ebiri. Haine abarikuza aheeru officially nibamanya ngu bari aheeru, kandi noomanya abanya-Uganda naitwe nitumanya okuyiiya munonga haine abarikuza aheeru even na gavumenti etaine data yoona kumanya ngu Tinyefuuza akaza omu ihanga kananga. So data okumanya nk'abanya-Uganda abarikuba bari aheeru ni kikuru munonga. So nituteekateeka ngu omubiri gwa Habib Bosco Magara nigwija kureetwa omu ihanga erya Uganda niguheebwa abanyabuzaare b'omuntu ogu. Kwonka kandi eki turikumanya ngu process neebaasa kwija kuba ndaingwa munonga okuruga omu ihanga erya Ukraine maybe okuhika omuri Poland okuza kuhikira kimwe nka kunuya omu ihanga erya Uganda. So ogu nooshanga obundi hariyo na n'abandi abanya-Uganda abariyo. So kikabaire kiri kirungi maybe okuba tracinga oba akagyenda omu mateeka ninga akagyenda omu buhenzi bw'amateeka. So kwonka amahanga maingi aga Africa ziri ngu haza omuntu nayekorera akasente ke ebindi otabimugambira, ebindi nibaija babireeba bwanyima. Ebi nibaija babireeba bwanyima. So kwonka nitushasha na family ya Habibu Bosco Magara tsigire omwana omwe w'emyaka 17. Egyo story omu Uganda reka turigyemu. Tuze omu ihanga erya Libya. Tuze omu ihanga erya Libya iwe ohurikiize kwihabaihaho Kano Mwama Gaddafi kwihabaihaho Kano Mwama Gaddafi omu ihanga erya Libya. Libya tekatereeraga na hati bataaha baine ebizibu. Ebizibu ebyatandikire omu ihanga erya Libya nk'oku nyosire ninkugambira aha bikasipuredinga byagyendera kimwe omu mahanga goona okwetoroora West Africa. Waaza kwetegyereza ekizibu ekiriyo nikiteganisa West Africa iwe ohurikiize nkakugira ngu source yaakyo n'eihanga erya Libya. Abazahambuki abaarugire omuri Libya na n'ebigombe eby'abanyambundu ebyarugire omu ihanga erya Libya bikatunga eby'okurwanisa, byatunga beesi, byatunga ba funders, byajanjaara omu mahanga goona okwetoroora West Africa. Omu ihanga erya Libya, obundi okaagizire ngu ekizibu ekyabaire kiriho omu ihanga erya Libya ni Kano Muammar Gaddafi. Kwonka kwiha omu mwaka ogw'enkumu 2011 ebyo byona nibibaho. Na hati hakiriyo endwano hariyo na za gavumenti beitu ekigumire kugira ngu egi gavumenti of course hariyo eyi United Nations United Nation ei eriku recognizinga hamwe na international community kwonka ku orikuza kwetegyereza na gavumenti ei barikwikiriza ngu ni gavumenti eine ebyanga ebi etarikukonturoringa na munonga omu rurembo rwa Tripoli. Okwiha eizooba ery'Orwokubanza okuhitsya eizooba rya hati iwe ohurikiize hatwireyo endwano omu rurembo rwa Tripoli. Amakuru nigatworeka ngu obwa hati abantu barikuhika 55 barugire omu magara g'ensi abandi barikurenga 146 bahutaire oburengye okurugiirira aha bashaho abariyo nibaheereza obujanjabi abantu aba omu rurembo rwa Tripoli. Ekizibu eki twine iwe ohurikiize, n'abarikuhakanisa gavumenti n'abarikuba bari omu gavumenti n'abarikuba nibagyezaho amahanga g'abajungu okuhindura za gavumenti. Tibarikufayo kuteekateeka kabiri ekyakubaasa kukurataho ka tugire ngu baihaho obwebembezi oburikuba buriho. Ebi nibyo birikukira kuteganisa amahanga amaingi ahu eihanga erya Amerika ahu ryatahiriire n'omukago ogwa NATO ahu bootsire nibaza okutandikira omuri Iraq n'okuhitsya kunuya Afghanistan n'ahandi. Nikyo orikureebera even bakagarukana n'omu nshobe ei baabaire nibeeta enshobe ey'okwikiriza Abataliban okukonturoringa eihanga erya Afghanistan. Omu ihanga erya Libya iwe ohurikiize, just omu biro bina byonka abantu barikuhika 55. Abantu 55, iwe teekateeka aha magara g'omuntu, just abantu 55 omu biro bina barugire omu magara g'ensi abandi barikuhika nka 146 baahutaara oburengye. Issue erikubarwanisa neeha? Hariho za gavumenti nk'eibiri iwe ohurikiize eziriyo nizirwana omu ihanga erya Libya. Zoona ziriyo nizirwanira okukonturoringa orurembo rwa Tripoli, abandi nibarwanira Benghazi, abandi nibarwanira okwo omuri Siyata nana ezindi ndembo. Abamwe bakaija baakora endagaano na General Khalifa Haftar, kwonka iwe ohurikiize ku orikuza kwetegyereza n'abariyo nibarwana waaza kwetegyereza emizi yaabo baine abandi abazahampukye abu bariyo nibasapotinga omuri West Africa. Kwonka na n'amahanga agarikubaheereza eby'okurwanisa na United Nations erikwikiriza ngu egi gavumenti ei barikutamu obwesigye kugira ngu niyo erikwija kutereeza eihanga erya Libya, bo bonka nibaheereza eby'okurwanisa abazahambuki abarikurwanira okwo omuri West Africa. Habaire hariho Omwe omu murwani rurangaanwa ori influential munonga omu ihanga erya Libya, orikwebembera ka brigade aka 444 Brigade nikwo barikukeeta 444 Brigade, kabaire nikakontrolinga parts nyingi omu rurembo rwa Tripoli. So orikwebembera akagomba aka ayosire narwana na n'abandi nabo abarikwenda kukontrolinga orurembo rwa Tripoli. So Mahamoud Hamza owa brigade egi eya 444. Bakaija baamukwatira aha kishaayi ky'enyonyi, yaakwatwa fakishoni endiijo etarikumwikiririzamu, bariya baatenga orutaro amaka agarikurenga 250 gaahunga haihi n'ekishaayi ky'enyonyi ahabw'endwano ezaabaire ez'amaani omu ihanga erya Libya. Gavumenti ei barikugira ngu niyo erikukonturoringa Tripoli eya National Unity, GNU, hamwe n'aba GNSC, Government of National Stability, bo abarikugarura sayidi eza East. Hamwe na n'abandi abatwire nibarwanira omu Siyata hamwe na n'ezindi ndembo, batwire nibareeba Muhammad Hamza nk'ekizibu ekirikwija kubateganisa omu bwire bw'omu maisho. Aba n'obu baaba batarikwikirizana. Process ei United Nations yaateereho omu ihanga erya Libya iwe ohurikiize? Terigiremu bijuma byona. Waaza kwetegyereza eihanga erya Libya obwa hati oku riri, na means ezi United Nations erikutaho omu ihanga erya Libya, tihakabaireho kugira ngu baataho omubazi ogurikubaasa kwemereza endwano ezitaaha nizigyenda omu maisho omu ihanga erya Libya. General Khalifa Haftar otarikugambwaho akeegaita hamwe na Bashar ou barikureeba nka Prime Minister abamwe Fasi Bashar. Kwonka iwe ohurikiize ebikorobero ebi byonka ebirikukorwa faction eya General Khalifa Haftar. Ebikorobero ebirikukorwa na za brigade ezindi eziriyo nizirwana omu ihanga erya Libya, na waareeba United Nations stand ei erikuba eyemereireho kugira ngu habeho obusingye omu ihanga erya Libya. United Nations eri aha byayo waaza kwetegyereza embeera oku eri omu ihanga erya Libya. Omwe omwe tikugamba tuti. Nogira ngu aha nokuritisayizinga munonga nka United Nations kwonka waforowinga munonga entare oku ziri na munonga nk'aha omu mahanga ga Africa nk'omu ihanga erya Libya ninga nka Democratic Republic of Congo. Yo obundi Congo noshanga ekizibu ahi kiri bo bonka bo tibari serious bo bonka na n'abebembezi aba Congo. So omuri Congo kyo n'ekizibu ekyongyeirwe aha kindi kugira ngu nabo bonka internally baine ebizibu byabo, nk'okuruga ahari ekyo externally naho hariho ebizibu ebiri aho ebiri okwabyo. So kwonka ku kirikuhika aha side y'eihanga erya Libya n'amazima baine ebizibu byabo internally kwonka noshusha haine obu orikushanga ekizibu ekiri intaano. Abaseetingire beesi yaakyo abataireho omusingye gwakyo n'abarikuruga aheeru. Waareeba miini zoona eziriyo niziteebwaho omu ihanga erya Libya n'ezo endwano eziriyo, n'okukwatwa kwa Muhamood Hamza owa Brigade ya 444, n'ekibaireho aha kishaayi ky'enyonyi n'abo abantu abarugire omu magara g'ensi abarikuhika 55, Na waareeba abarikwebembera eihanga erya Libya, na waareeba ebi Abdul Hamid Mohammed Deby ebi yaanagamba, ebi General Khalifa Haftar ebi yaanagamba, ebi ebindi za brigades ezindi eziriyo nizirwana ebi zaanizigamba n'ebi United Nations erikugamba, niho orikureeba ngu omu ihanga erya Libya hariyo hakiriyo ekizibu kandi ekirikwija kuguma niki spreadinga omu mahanga agandi na munonga omuri West Africa. Dakiika zahika 38 omu shaaha ya 8 nitwija kugyenda kimwe mpaka aha shaaha ya 9 nibanyeta Tinyefuuza Nabosi. Tukiri aho omuri Africa, reka tuhikye kakye omu ihanga erya Niger. Ni kikuru nabwo kureeba ebiri omu ihanga erya Niger, nk'okuruga oti omu ihanga erya Libya noza omu ihanga erya Niger, aba ni ba neighbour. Omu ihanga erya Niger iwe ohurikiize ekiriho eki orikumanya n'ebikwatiraine n'okuhamba gavumenti. Abaserukare abaahambire gavumenti na ebirikuguma nibyeyongyeraho buri izooba buri izooba buri izooba buri izooba omu ihanga erya Niger ekiriho obwa hati omu rurembo rwa Niamey. Haaba hariho ebintu ebirikwija kuteganisa omukago gwa ECOWAS ni solidarity y'abantu omu ihanga erya Niger. Omu rurembo rwa Niamey abantu ba buriijo baarugayo baatandika kwehandiikisa baataho kugira ngu ba volunteers amaka goona gaheerezeyo abantu abarikuza kuza omu mahe ag'eihanga erya Niger ngu eki kibayambeho kuza kurwanisa ebigombe ebirikubarwanisa eby'abazahambuki ebirikurwanira aha nsharo y'eihanga erya Nigeria hamwe na Niger n'ebindi ebirikurwanira aha nsharo ya Burkina Faso ebirikurwanira aha nsharo eya Mali reero ngu abandi baze kwetebeekanisiza omukago gwa ECOWAS katugire ngu gwanda kubataahirira abantu ba buriijo. Haihi noomanya haine ekintu ekirikubaho kikaija na favour yaakyo. Ningira ngu ba General Abdulrahman Kiyani ku akushutama haine amazima na pressure erikuba eriho kwonka ku akuhindura ati amaisho yaaza aha street nk'omu rurembo rwa Niamey yaareeba ebi abantu barikugamba, yaareeba oku abantu barikuhagira ku eyabaireho omu ihanga erya Niger, yaareeba ebi abantu barikugamba, yaareeba ebiri omu bitongore eby'amakuru na munonga nk'omuri Africa, yaareeba sitandi ya African Union, by the way African Union reka nkwate akarango aka ngarukye. Reero shi muzeeyi nyowe mwaza okubire okuratira ow'akagaari, puraani ki? Mwana we ow'akagaari abaire akomireho kabiriiti, naagira nti, Ka mmukurate, ku yaakuhirima, naanye ntware kabiriiti. Mwena ahirimire shi? Aa, nkozire roosi, akavugire mpaka omuka. Niikyenda ngu onywe kabiriiti. Eky'okunywa kya kabiriiti abantu abaingi nibakikunda ahabw'okuba waakinywa noijura amashemererwa n'obunuzi. Weena oba gye, mbwenu obunuzi bwakyo n'amashemererwa bikeekwata byayeshereka omunda y'akacupa. Kagure shiringi rukumi okagotomere ohurire ahu obunuzi butuura. Kari omu maduuka n'omu masupamaketi goona omu ihanga kandi kahamiibwe aba UNBS. Nikakorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Haza iwe otakahikize emyaka 18, otanywa. Teera esimu eya 0775 9 92 45. Kwonka Kabiriiti kuri neegamba, ekaagizire eti, Nimungotomera we. 97.8 Kazo Farmer. Omushomesa. Iwe ohurikiize omukago ogurikugaita hamwe amahanga aga Africa ogwa African Union, Barigireyo nabo bayoreka sayidi yaabo nibaraba omu kakiiko aka Peace and Security Council, PSC. Akakiiko aka kakashutama omu rurembo rwa Addis Ababa omu ihanga erya Ethiopia. Kuza kushutamayo iwe ohurikiize, byona bikaijaho bwanyima ya Chairman wa African Union Commission Moussa Faki Mahamat we akarugayo yaayoreka sayidi naagira ngu nibaza kuhagira omukago ogwa ECOWAS okwihamu abaserukare aba abahambire gavumenti okubabinga reero bakataho Mohamed Bazoum ou baihire omu bwebembezi kandi owaabaire ateereirwe akaruuru. Akakiiko aka aka Peace and Security Council ni bumwe aha bukiiko omu omukago gwa African Union abarikukora decision ekwatiraine n'okureetaho obusingye. Bimwe aha bintu ebi barikukora iwe ohurikiize n'ebikwatiraine n'okureetaho obusingye aha omu kontinenti eya Africa hamwe n'ezindi nshonga ezi barikutaho omutima iwe ohurikiize. Nikacwamu munonga, nikaba kariho ba representatives okuruga omu mahanga goona agari omu mukago ogwa African Union, actually buri region nibaihayo. Bamwe abari aha kakiiko aka nka Central Africa neeba eineho entebe ishatu, esayidi ya East Africa nabo baineho entebe ishatu, North Africa bataho entebe ibiri, abarikuruga omu mashuuma ga Africa South Africa bataho entebe ishatu, reero West Africa nayo ekontributinga entebe ina. Aba boona barigireyo baagira ngu tibarikwikirizana n'okuza kutaahirira eihanga erya Niger. Tibarikwikirizana n'eky'okutaahirira eihanga erya Niger. So maybe aba nibabaasa kuba baagamba nk'akakiiko aka PSC, aka Peace and Security Council, kwonka even na n'okuhunama okw'abandi abeebembezi abari omu kontinenti eya Africa nibabaasa kuba nibagyenda n'ebiteekateeko ebitairweho akakiiko aka aha nshonga z'eihanga erya Niger. Beitu ebyo bikiri aho iwe ohurikiize ebikombe ebiriyo nibirwana omu ihanga erya Niger habarikireyo orutaro. Minisita w'enshonga z'ebyokwerinda omu ihanga erya Niger naagira ngu habaireho okutaahirira abantu 17 barugire omu magara g'ensi. Aba babaire bari abaserukare ab'eihanga erya Niger bwanyima y'endwano ezibarikireho abu barikuteekateeka ngu n'abanyambuuni. Amahanga goona agari omuri West Africa obwa hati gari aha bunkenke, ebigombe ebyetsire nibirwana bikoreise omugisha nari shi ekizibu ekibaireho omu ihanga erya Niger okutabangura obusingye. Waaza kureeba nk'aha nsharo ey'eihanga erya Ghana hamwe na Burkina Faso hariyo endwano z'amaani, actually Ghana yaakinga ensharo yaayo hamwe na n'eihanga erya Burkina Faso ahabw'okutiina ngu abazihambuki nibabaasa kuruga omuri Burkina Faso baze omu ihanga erya Ghana. Hamwe na n'ensharo zoona ezetoreire eihanga erya Niger, nago amahanga obwa hati nigatiina ngu abazihambuki nibabaasa kukoresa egi chansi nibaza n'omu mahanga gaabo. Prime Minister ou barugire kutoorana iwe ohurikiza ari omu ihanga erya Chad owa Niger naagira ngu tibarikwikirizana n'eky'okugira ngu nibaza kubataahirira. Naagira ngu nibaija kugumizamu nibagaaniira na n'abo abarikwenda kugaaniira nabo kwonka tibarikubaasa kukwata obwebembezi ngu baabuheereza Mohamed Bazoum. Abantu bo ebi byona biriyo nibikorwa aheeru kwonka bo abantu omunda abazaire bariyo nibaheerezayo abaana baabo kuza omu mahe ngu ni ba volunteers baze kuyambaho amahe okurwanisa abariyo nibabateganisa. Amashomero abeegi bariyo nibeehayo okuza omu mahe ag'eihanga erya Niger. So aha kikwatiraine ekya manpower omu ihanga erya Niger abasirikare bariyo nibaza kutunga manpower ahabw'okuba abari omu kampeyini abu orikureeba bariyo nibenda ngu abaana baabo baze omu mahe n'abazaire kandi bariyo nibarecruitinga eminyeeto hamwe nana abaana bato kubata omu mahe abarikweyendera. A Quranic school in one of the communes in Niamey, Niger's capital. Children come out to play in their usual ways after classes, but their happy demeanor is in contrast with that of their nation in the face of a military intervention from regional bloc ECOWAS. Residents of Niamey are now calling for mass recruitment of volunteers to assist the army. We do not give a damn about ECOWAS. ECOWAS has been tailor-made for the president in power, and we do not need it. Whether ECOWAS intervenes or not, Niger is ready for all options. The initiative, spearheaded by a group of locals in Niamey, aims to recruit tens of thousands of volunteers from across the country. The group would fight, assist with medical care, and provide technical and engineering logistics. My children and I love these soldiers, and I invite young people to join the army and develop our country, our villages. I make blessings for these soldiers. Niger is now preparing for a possible invasion by countries in the region 3 weeks after mutinous soldiers ousted the nation's democratically elected president. But it remains to be seen whether or not ECOWAS would carry out. Niger's coup leaders are on a charm offensive. The military-appointed prime minister visited Chad in an effort to push back against mounting international pressure. We are undergoing a transition. We have explained our reasons for this, and we have reiterated that we will remain open to any exchanges with all involved parties, but at the same time insisting on the necessary independence of our country. His visit comes as the country's soldiers suffer heavy losses in attacks by armed groups operating in the Sahel region. On Tuesday, 17 soldiers were killed near the border with Mali. This is the fifth attack since the coup in Niamey 3 weeks ago. It appears armed groups in the region are looking to exploit the political uncertainty in Niger. And it doesn't help with international partners suspending military and security cooperation in response to the coup. Analysts There's an uneasy calm along this isolated border. People walk back and forth across an invisible line. Only widely spaced stone markers demarcate where Ghana and Burkina Faso meet. Village life seems normal on the surface, but people here are afraid because armed groups like ISIL and Al-Qaeda have killed and destroyed villages just a few kilometers away. There has been fighting on the other side of the hills. People from Burkina Faso fled into our village, then went to a refugee camp. We are very afraid that the fighting may come here. Villagers say border patrols pass by from time to time, but Ghana says it's struggling to find the resources to police this area. And events in the wider region could make things even worse. Burkina Faso says any military intervention by the West African regional bloc ECOWAS against coup leaders in Niger would be a declaration of war on them too. Iwe ohurikiize reka turye omuri Africa tuze omu mahanga agandi. Bungereza eronzire omuringo gwona ogw'okubaasa kwemereza ekigombe ky'abateezi b'embundu ekya Wagner ekya influence yaabo aha omuri Africa na n'ebi bariyo nibaza kukora aha omuri Africa. Amakuru agashozibwa ag'ekihama agashorora omu ihanga erya Bungereza. Bungereza ekitongore ekyabo ekirikubega ekya MI6. MI6. Ehandiikire abasirikare abarikuhika nka 100 kuruga omu ihanga erya Ukraine ngu bariyo nibaza kuba deployinga omu mahanga aga Africa. Ekigyendererwa ekyabo n'eky'okurwanisa aba Wagner hamwe na influence ya Russia omu mahanga aga Africa. Hee, South Africa muhurire. Bungyereza bakwataniise na ebindi bigombe eby'okubega nibenda kukoresa ab'eihanga erya Ukraine. Nibenda ngu bakorese aba Ukraine babatsindikye omu mahanga aga Africa side ei barikwenda ngu babegyemu n'amahanga againe abateezi b'embunda ba Wagner hamwe na n'abo abaikiriize Russia okwija omu mahanga gaitu aga Africa. So twaza kugyendera ahari ekyo, boona baagiire omuri St Petersburg omu ihanga erya Russia. Itwena nikiba nikitukwataho, oba ni Uganda, oba ni East Africa, oba ni West Africa, n'obu twakuba tutaine abateezi b'embunda ba Wagner, kwonka ahari influence ya Russia, hoona ahu barikumanya ngu Russia eriyo neeza kuta ekigyere, MI6 eriyo neetsindikayo bambega aba babahandiikire kuruga omu ihanga nk'erya Ukraine, nibahika 100 nibenda kuba distributinga omu mahanga goona okwetooroora Africa. Iwe ohurikiize Bungyereza bariyo nibaronda oshusheeza information egi kumanya ngu n'amazima. Omwe ou barikwenda ngu aduumire akagomba aka aka bambega ou barikweta Lieutenant Colonel Vitali Plashushki. Lieutenant Colonel Vitali ogu naaruga omu ihanga erya Ukraine, aine experience akakoraho na MI6 na CIA omu ihanga erya Zimbabwe. Haine ebyanga ebi ayosire naakoreramu nka Donetsk, Lugansk omuri Ukraine. Lieutenant Colonel Vitali niwe barikwenda kwebembeza akagumba aka. So iwe ohurikiize amahanga amaingi againe ebitongore ebirikubega okurugiirira ahari information etorokire aha ba MI6. Nibenda ngu abantu aba babate omuri Africa barwanise influence ya Russia na n'aba Wagner. So nitubaasa kuba twareebaho bikye ahabw'okugira ngu baagamba 100 kwonka aba nibabaasa kweyongyera. Aba nibagira ngu bakwataniise n'abandi abarikubega otwariiremu ekitongore ekya CIA, ekya America hamwe n'ekya Mossad bimwe aha birikukizayo kucunduuza omu nsi yoona. Haza kugira ngu tuze omu bigombe ebirikucondooza Mossad ni bimwe ahari ebyo ebirikucondooza. N'amazima abandi nibakira kukwata nka Central Intelligence Agency, CIA, eyatandikirwe 1947 bagita omu ky'okubanza, kwonka waaza kwetegyereza ebi Mossad ekozire, Mossad yo bakagitandika 1949 eya Israel, kwonka Mossad aha kubega eri hare. So abo nibagira ngu nibakorigana na CIA hamwe n'aba Mossad aba Israel. Twaba nitureeba nka scenario ezi nizibaho iwe ohurikiize ebi byona nibibaho, nitwijuka ebyabaireho omuri Democratic Republic of Congo. Aba nibo baaremeise na n'obwebembezi obwabaire buriho omu ihanga erya Democratic Republic of Congo obwa Patrice Lumumba. So baaba nibagarukamu nitutaho question mark mpango ei ku kuri okwongyezamu omu bi turikukoraho omu mahanga ga Africa twine kwegyendesereza munonga ahabw'okuba eki eki barikugamba n'amazima na Bungyereza eriyo neeyebuuza oku information egi ebaire eine aba MI6 oku eshushaire okuza omu bitongore by'amakuru. So aba. Ebigombe nka 10 ebirikukizayo okubega omu nsi yoona, katugambe nka CIA, Mossad n'ebindi, kwonka ebi byombi biri deadly munonga omu nsi waaza kwetegyereza omuringo ogu barikuoperatingiramu n'omu mahanga ahu barikuoperatingira. Baaba nibenda ekintu nibakihitsya ahabw'okuba nibatamu sente nyingi omu bikwatiraine na operations zaabo. Waaza kwetegyereza nk'aba Mossad. At least bo nibabarengingira omu bantu abarikuhika nka 800 abarikukora na Mossad okwetoroora ensi yoona. So aha kikwatiraine n'okuinvestinga omuri ekyo bari hare munonga. So aha side ya Africa twine kwongyera kwenyweza abarikukoragana na Russia. Zaaba nibabaasa obutaija direct ngu nibaza kurwana orutaro, kwonka nibabaasa kureeta emivuyo omu mahanga gaitu ga Africa nk'oku Bosire nibakora, nk'eky'okureeberaho eki naakuheereza ekya Democratic Republic of Congo n'agandi mahanga ahi bari. Orutaro rwa Russia na Ukraine ohurikiize, Ukraine eriyo neeshaba enyonyi za F-16, neeshaba enyonyi kuruga omu ihanga erya America. Beitu America neegira ngu terikwija kuheerezayo enyonyi ezi aha bwire obu. Ahabw'okuba nizibaasa kwongyeza orutaro, Ukraine neebaasa kuzikoresa okutaahirira eihanga erya Russia kandi kitabangure orutaro. Omuri Belgorod, Russia neegira ngu yaateera za drones za Ukraine. Yo Lithuania, eihanga erya Lithuania ryakinga ensharo ibiri amahanga goona ageetoreire eihanga erya Belarus agatarikwikirizana n'eihanga erya Russia. Nago obwa hati nigeerinda munonga, bongyeire omubaro gw'amahe abari aha nsharo eya Belarus n'agandi mahanga. Ahari Lithuania, Lithuania yo yaakinga ensharo ibiri, booda za Lithuania ibiri ahu barikwatanirana n'eihanga erya Belarus. Lithuania yaazikinga ngu nibatiina ngu abateezi b'embundu aba Wagner abu baateire omuri Belarus na puraani z'eihanga erya Russia nibenda kwihayo amahanga goona agu barikuteekateeka ngu gakaba gaine akakwate na Soviet Union n'agandi agaakuba gatarikwikirizana n'eihanga erya Russia bari aha puraani z'okwenda kugakubuura. So ensharo baazikinga. N'eihanga erya Poland ryongyeize abaserukare aha nsharo, kwonka ku kyahika aha kya Lithuania kyo kyarengyesereza ensharo kilomita zirikwingana nka 608, miles nka 422, zoona baazishukaho amahe baazikingira kimwe tihaine omuntu orikwikirizibwa kuruga omu Lithuania kuza omuri Belarus nainga kuruga Belarus kuza omu ihanga erya Lithuania. Nkirizanya kiri amasimu nk'abiri Kamugisha Komugisha Julian yebare munonga Saudi Arabia Kabuzi Saimu yebare munonga Nabusuku ngu ngambireho enshonga ya Bermuda Triangle. Bermuda Triangle tukagigambaho, oze aha YouTube osakinge Tinyefuza Nabosi, Bermuda Triangle story egyo tukagitaho, n'aha TikTok eya Kazo FM naho hariho story egyo ya Bermuda Triangle. Tukaba twagigambireho, yebare munonga Cubs Saimo aha Facebook, na Mumpa Lawrence yebare munonga ori Mukono, Katusiime Priva yebare munonga ori Migina. Na mwena mwena munyikirize twakire esimu nk'eibiri 077978 0978 hamwe na 075278 0978. Hello? Tinyefuuza. Nakwakira sebo. Webare kutuheereza. Ogu aine akasimu nakateera kunu omu gombolola ya Kaakyera ekyaro Rwebihimba. Nakwakira owe Kaakyera. Yebare munonga. Wamba ogyende gye. Yebare munonga. Hello? Sorry, sorry. Hello? Hello. Nkuhuriire sebo. Wasiiba gye Tinyefuza? Nsiibire gye sebo. Na naahindwire tinyine nshonga. Niinye ogu n'oha? Haza ogwo agamba na Apolo, ndankuhurikiize Kaabuusa Kaamwengye Kahungye. Kaamwengye Kahungye. Obusingye ogyende gye mazima. Yebare munonga.